Маннык программанан бу биһиги көспүппүтүгэр бу биһиги президеммитигэр Ил Дархаҥҥа правительствоҕа Каир правительствотыгар уонна бу местнай администрация үлэһиттэрэ олох олох уҥура суох махталбын биллэрэбин. Онтон билигин бу олох киһи тылынан эппэт үөрүүтэ. Урут үс хостоох квартираҕа түбэстибит. Киэҥ-куоҥ, сырдык ыраас. Оттон туох Оттон оттон барыта үчүгэй. Туохтаан оло итэҕэс-быһаҕас суох, олох үчүгэй. Киит да олор диэбит курдук. Атын билигин олорбут дьиэ хас сыллаах Оо, охтуон сыллардаахха тутуллубут дьиэ. Ол билигин буоллаҕына ол оттон барыта эргэрэн, айаан, олох оннук оннук маннык олох дьэ короче кыһалҕалаах баҕата олорбуппут. Мас өттүгэр, муус өттүгэр. Билигин олох ынньалаҥ буолар буоллаа. Бу хос кухнябыт. Ити дьиэни ылар буоллаҕына тоҕуон икки ыллаах эбит. Ханнаҕын? Ити Ленин 11. Ону биэс сылы быһа хаччы мунньанан бастакы дьиэм этий. Онтон хаһан эрэ элэмиэннэммитэ ол гынан баран ити Кэлин наһаа муухаар мунньустар буолла. Саас уу бөҕөтө киирэр подъездка. Онон бу саҥа дьиэни ылан эрэрбититтэн эрэрбиттэн улаханнык үөрэбин. Ону сааһыран бу туохтан благоустроеннай дьиэни биэрэн эрэллэриттэн ото ордук санаам үчүгэй. Отон үөрэбин диэхэ. Маннык эргэ дьиэлэртэн дьоннору маннык үчүгэй дьиэлэргэ көһөрөр политиканы Сэргиибин. Сэргиибин. Мин Осипова Клара Николаевна диэммин, аһуун биир саастан сылдьабын. Бүгүн биһиэхэ, биһи биирдиистээх нэһилиэгэр үөрүүлээх күн. Саҥа дьиэлэр киирэллэр, онно квартира, квартира анаммыт миэхэ. Онон үөрэбин. Администрациябан Горнай улууһун салалтатыгар улахан махтал тыллары тиэрдэбин. Онно дьэ бу инники олорбут дьиэҕит хас сыллаах тутууну хайдах Доҕоор, ол дьиэбит былаана алдьархай кырдьаҕас дьиэ Мин ол дьиэҕэ олордум биэһин сыл. Это первые постройки были деревянные. Ол аны үчүгэйэ диэн центрга эбит. Ол онно олорон оҕолор отон улааттылар. Бэйэбин кытары билигин биир уолум баар уонна биир уолум үлэһит. Онон да бу хаҥа квартиратын киирэн көрдөххө дьэ хайдах эбитий дьэ бастакы санаа? Оттон бастакы санаа, конечно, впечатление наһаа үчүгэй буолла дьэ. Оттон иһин төгүн үчүгэйдик көрөн иликпин. Ключи от новых домов вручает глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Ключи вручаются Петру Петровичу Никулину, представителю дома по улице Парфенова, 25, дробь 1. Егору Софроновичу Николаеву, представителю дома по улице Парфенова, 27А. Яне Дмитриевне Агеевой, представителю дома по улице Комарова, 12Б. Тагнатын Никулин Петр диэммин, икки оҕолоох эдэр ыалбыт. Бу инники уһун баа бириэмэҕэ арендаттан арендаҕа олорбуппут. Билигин бу переселение программатыгар хапсаммыт үөрэн-көтөн бу аҥа дьиэ күлүүһүн тутаһа турабыт. Түгэнин туһунан Ил Дархаммытыгар кини политикатын, кини маннык программа олоххо киллэрэрин олуһун диэн өйдүүбүт, өйүүбүт. Уонна бу дьиэ олохтоохторун ааттан махталбытын тиэрдэбит. Новый дом. Первый будете первым гостем. Представительлерге, нотариустарга, сенаторга, благоустроены. Задача такая, что по переселяемым жильцам квадратный метр, чтобы меньше не было. Это в целом все. У нас здесь сколько квадратов? Здесь 40, Аренда. 40 чем.